Timor-Leste partisipa iha Expo 2025 Osaka, ho foku ba promosaun kulturál no kooperasaun rejionál. Timor-Leste hanesan nasaun ki'ik ne'ebé hola parte iha espozisaun mundiál, mostra produtu oin-oin iha espozisaun ne'e konsege atrai mós vizitante sira-nia atensaun. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, lidera delegasaun Timor-Leste ba partisipa iha serimónia abertura Expo 2025 Osaka, Kansai, Japaun, ne'ebé hala'o iha illa artifisiál Yumeshima, husi loron 13 fulan Abríl to'o loron 13 fulan Outubru tinan 2025, ho tema Harii Sosiedade Aban-bainrua nian ba Ita-nia Moris. Delegasaun Timor-Leste ne'e envolve mós husi membru governu, Parlamentu Nasionál no mós konvidadu espesiál Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Timor-Leste partisipa ofisialmente iha eventu internasionál ida-ne'e, hamutuk ho nasaun besik 160, rejiaun no organizasaun internasionál sira. Espozisaun ida-ne'e organiza husi Bureau International des Expositions, ne'ebé kria hanesan laboratóriu moris ida, ho ideia no solusaun ba dezafiu globál. Prezensa timoroan nian sai konkretu liuhusi pavilaun nasionál ida ne'ebé integra iha área ne'ebé dedika ba Estadu membru sira ASEAN nian, iha ne'ebé diversidade kulturál nasaun nian aprezenta ba mundu, ho énfaze iha tais traje tradisionál, produtu artezanatu, rekursu naturais no destinu turístiku sira. Delegasaun Timor-Leste hetan oportunidade hala'o vizita ba pavilaun mundiál, nune'e Prezidente Repúblika hanesan konvidadu espesiál, akompañadu husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ho membru governu, hala'o vizita ba espozisaun pavilaun husi nasaun oioin iha rejiaun ne'e. Espozisaun mundiál ne'e la'o ona durante fulan lima, hahú husi fulan Abríl no sei termina iha fulan Outubru tinan ne'e. Iha ne'ebé espozisaun ne'e halibur nasaun sira hamutuk 160. Durante espozisaun mundiál Osaka ne'e hahú to'o ohin loron iha pavilaun sira-ne'e hetan ona vizita husi vizitante kuaze millaun 30 resin. Timor-Leste hanesan nasaun ki'ik ida ne'ebé hola parte mós iha espozisaun mundiál ne'e, hatudu mós amostra produtu oioin iha espozisaun ne'e mak hanesan kafé Timor, tais Timor, no mós rekursu jeolójika ne'ebé hala'o amostra iha eventu ne'e, hodi atrai mós vizitante no investidór sira. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika mós selebra loron nasionál Day ne'ebé akompaña direta husi Ministru ba Mundu Expo 2025, Yoshitaka Ito. Xefe Estadu José Ramos Horta aproveita oportunidade ne'e hato'o nia gratidaun ba governu Japaun tanba Timor-Leste hola parte mós iha espozisaun mundiál iha Osaka, Kansai. Timor-Leste participation in this World Expo reflects our openness to the world and our confidence in the future. We are a young country, yet rich in history, cultural diversity. Our people, resilient and creative, are our greatest wealth. The Timor-Leste Pavilion here in Osaka shares with the world the beauty of our tradition, arts and music. It also shares the inebriating flavor of our coffee, internationally recognized for its uniqueness and authenticity. This coffee, cultivated in our sacred mountains by thousands of families, represents not only a source of livelihood, but also a bridge connecting Timor-Leste with Japanese consumers who greatly appreciate it. Hafoin ne'e, Xefe Estadu ho delegasaun mós hala'o vizita ba espozisaun pavilaun mundiál ne'ebé mai ho teknolojia mais avansadu iha mundu. Aleinde halo vizita ba pavilaun, Xefe Estadu ho delegasaun mós hala'o sorumutu bilaterál hodi asina akordu kooperasaun, oinsá Timor-Leste halo kooperasaun di'ak ho nasaun avansadu sira iha mundu. Espozisaun mundiál Osaka iha Japaun, ema husi nasaun barak vizita espozisaun molok remata iha fulan Outubru. Antes ne'e, Timor-Leste mós partisipa iha espozisaun Osaka iha fulan Abríl liubá. Timor-Leste aprezenta rekursu naturais no turizmu no minerais. Espozisaun ne'e hala'o durante fulan neen nia laran, hahú husi loron 13 fulan Abríl, no sei termina iha loron 13 fulan Outubru tinan ne'e. Hanesan ita-nia be produtu, ita-boot sira ohin bá ona asiste iha ita-nia pavilaun, ne'ebá liuliu ami promove liu maka área turizmu, nune'e mós husi Ministériu Petróleu sira hato'o mós husi sira-nia be produsaun liuliu jeolojia, rekursu naturais sira oioin maka ne'ebá. Ne'ebé ema barak tebetebes, i liuliu kafé. Ne'e ka lae? Hanesan ita-boot sira asiste, ema barak tebes loroloron mai ita-nia pavillaun só para hemu de'it ita-nia Kafé Timor. Iha espozisaun Osaka hatudu kultura, istória no ekonomia husi nasaun 160 iha pavillaun ne'e, ho objetivu atu kria sosiedade futuru ba ita-nia moris. Delegasaun sira halo vizita ba pavillaun sira Austrália, Xina, Arábia Saudita, Qatar, Brazíl no nasaun sira seluk iha mundu. Pavillaun iha espozisaun mundiál sira kona-ba arkitetura, arte no dezeñu ambientál mai ho mundu teknolojia artifisiál. Nune'e mós Prezidente Repúblika halo vizita ba Timor-Leste nia pavillaun ne'ebé iha labarik japonés ida pinta hela bandeira Timor-Leste, hodi hatudu ba Prezidente Repúblika no Prezidente Repúblika sente kontente no fó apresiasaun. Espozisaun Mundiál Osaka hala'o iha illa artifisiál ida iha Baía Osaka, iha ne'ebé pavillaun sira-ne'e tau iha edifísiu ai-kuadru ne'ebé boot hale'u espozisaun ne'ebé hanaran Grand Ring Guinness World Record. No edifísiu ne'e hanesan estrutura arkitetura ai ne'ebé boot liu iha mundu. Vizitante sira sei haree aspetu barak husi kultura Japaun nian, iha espozisaun sira kona-ba teknolojia aas no kriatura sira seluk. Timor-Leste nia prezensa iha espozisaun internasionál sira-ne'e, tanba Timor-Leste konsiente eventu sira-ne'e importante iha nivel internasionál hamutuk ho nasaun avansadu sira. Nune'e Timor-Leste hola parte ona iha espozisaun mundiál sira hanesan Expo Shanghai, Expo Milan, Expo Dubai. No oportunidade ne'e Timor-Leste mós hola parte tan iha espozisaun mundiál Osaka 2025, ne'ebé realiza iha Japaun, no tuir ajenda Timor-Leste sei kontinua partisipa Expo Mundiál tinan 2030, ne'ebé sei realiza iha Riyadh, Arábia Saudita. Ekipa kobertura, GMN.